Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Acá gorí de onora beggún bála asó. Alhamdulillah, añío bála así. Toi añáttu zasé beca beci kúci lager. I am very happy. Kiyólla buli hoilé, zibá fura worldor musolmanor leader Turkir mazé, zibá Recep Tayyip Erdogan búthor mazé zitte de, híyanolla buli fura Rohingyar torfóttun beca beci kúci zahir goijjé. Hás gorí añára Rohingya buli no, fura duniyar musolman zasé híba búthor mazé abar president boinné de híyanolla, abar 5 bosór foijjonto hókumot gorí faribó de, fura duniyar musolmanolla matibólla 5 bosór rasta faiyé de híyanolla buli añárattun beca beci kúci lager, añárattun beca beci. I really proud of you, dear President Recep Tayyip Erdogan. Allah koru har zoban, Allah koru har zoban. Toi añárattun beca beci kúci lager, añárar fura Rohingya koum, 10 lak Rohingya koume beca beci kúci zahir goijjé. Recep Tayyip Erdogan abar president boinné de híyanolla buli lak lak kuthi kuthi sára duniyar musolmane aziya beca beci kúci lager, aziya beca beci kúci lager. Allah, may Allah koru har zoban, Recep Tayyip Erdogan, Recep Tayyip Erdogan, har zoban koru, Allah koru har zoban, Recep Tayyip Erdogan. Bim sibi.